Ki te rohe pōti o Te Waiariki, otirā, ki Rotorua, i mau ake i a Hinerangi Goodman te whānau Pou, me ō rātou whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū. Mō te tokorima o ngā mema o te whānau Pou, nō ngā kāwai o Te Arawa, Ngāpuhi me Ngāi Tamanuhiri. Koinei te ao korikori, whakapakari tinana, hinengaro, wairua hoki. Mō ngā rā e toru o ia wiki e kōkirihia ana. I tērā tau i whiwhi au i tētahi karahipi, ā, koirā te take i whakaotia ai taku mahi i te mīra, e, ko au tētahi o ngā akonga i te whai te tohu whakaakoranga i te Wānanga o Raukawa. Ko Erin Thompson Pou tōku ingoa. I tēnei wā kei taku tau whakamutunga mō taku tohu whakaako ki Te Wānanga o Raukawa. Kia ora, ko Te Rau o Te Huia Pou tōku ingoa. Ko au te mātāmua o te whānau nei. 17 ōku pakeke. E kura ana au ki te kura tuarua o ngā kōhine o Rotorua. Tēnā koutou, ko Erena Mereana Pou toku ingoa, ā, 11 oku tau, e haere ana au ki te kura o Ruamatā. Tēnā koutou, ko Pirihira Pou ahau, ka haere au ki te kura o Ruamatā. Mai rānō ko Rotorua taketake ake te kāinga o te whānau nei, ā, kua roa hoki ngā pākeke e pōti ana, heoi kei a rāua anō ō rāua ake whakaaro e hāngai ana ki ngā take tōrangapū. Kare au e tino aro ki te, ki, ki te, te tōrangapū. Ki ahau nei, ki te āhua hōhā au ināianei, ā, ki tōku nei whakaaro, ā, Hōhā ahau nā te mea e rua ngā, ngā pāti ināianei, nei kua wehe a, a Hone, kua, kua whakarite, kua whakarite ia, e ia tētahi pāti anō, arā ko te pāti mana. I, i runga i te āki o ōku mātua i aua wā, kaha rātou ki te whaiwhai i a Reipa, nō reira i whai atu te whiore i te kurī. I ēnei rā tata atu ki te rā pōti nui a te marama e tū mai nei, tērā pea e huri anō ai ngā whakaaro. Kei te tautoko tonu ahau i a Te Ururoa, Te Ururoa Flavell. Ki au nei he, he tangata tū kaha mā, mā mātou o, o Te Waiariki. Kua hōhā au ki ngā, ki ngā tauākī o tēnā, o tēnā, engari ko te whakatinana i ērā kōrero kāore e tino kitea. Ko te whakahoki anō ki te pātai mēnā ka tū ia hai Pirimia mō te rā kotahi. Ko te mea tuatahi, Kī atu ki ngā Pākehā, ki, ki ngā Pākehā, whakahokia mai te whenua. Koirā te mea nui ki ahau. Ā ngā rā e heke mai nei, ka hokia atu anō ai te whānau pou. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.